primarily achibale ndamene teno samalira agogo amene tinawo. Pamene achibale palibe ndikuti mudzi mpingo usamalire achikulire agogo. Yafikanso sabata ina tsiku linanso lachitatu lina yakwana nthawi ya Catholic Perspective pano pa radio alinafe zamitsa chikondi pakati pathu tikukamba timamveka pa 97.1 MHz FM Lilongwe ndi madera ozungulira komanso 103.0 Kasungu ndi madera ozungulira komanso tili pa internet kupangira onse amene angafune kutitsata mwina anachoka mu chigawo chapakati mmene muli malire athu koma pa www.radioalinafe.com ndekuti mukhoza kutipeza. Programu ya lero tikhale tikukambirana molingananso ndi tsiku la lero limene ndithu ngakhale kuti mapemphero pa dziko lonse lapansi anayikidwa kuti likhale la Mulungu lapitali kupempherera achikulire ndi okalamba, koma tsiku lenileni limenenso pa dziko lonse ndithu linayikidwa ndi Papa Francis ndi lero tsiku lake ngati lero ndithu kukumbukira achikulire ndi okalamba kudzera ndithu muneneri wa Joakim komanso Ana amene anali ndithu makolo a Maria Virigo mayi wake wa Yesu Kristu amene tonse timamtsatira ndithu ndikukhulupirira kuti ni mwana wa Mulungu wa moyo. Tsono lero kodi dziko la Malawi limalandira bwanji uthenga umenewu nanga limachitapo chiyani? Tikhale tikumva zambiri mpulogalamu ilero. Tikhale ndi Boniface Chibwana kuchokera ku CCJP komanso ndithu timva zina zimene Bambo Louis Chikanya akhala akuchita m'mapulogalamu ena pa radio pano komanso ndi mmeneyo amaganizirira pa nkhani yokhudzana ndi achikulire ndi okalamba. Bambo Louis Chikanya tili nawo live mpulogalamu iyi. Bambo mwaswera bwanji? Ine samu ndaswera kaimwe mwaswera bwanji? Ya indaswera bwino. Tsiku linali bwanji? Ya tsiku tithokoze Mulungu. Ya tisamalira ndithu chabwino. Tithokoze kwambiri. Ndiye abungwe la chilungamo ndi mtendere mdziko muno makamaka kudzera ku Episcopal Conference of Malawi la CCJP lili ndi ntchito zimene akupanga pofuna kuthandizira okalamba ndi achikulire, ndipo mu ntchito mwawomo aliso kuchita kafukufuku ndi kumapeza kuti kodi achikulire ndi okalamba akuvutika motani nanga angathandizidwe bwino bwanji. Timafuna tiyambe ndi kumva kuyankhula kwa Boniface Chibwana amene pa nthawi ino sitinawo mu studio muno koma mawu awo tili nawo. Timvere kuyankhula kwa Achibwana, mlembi wamkulu mu ofesi ya CCJP ku Episcopal Conference of Malawi. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Tikukumbukira achikulire kuti kodi achikulire tingasamalire bwanji, achikulire tingatitize bwanji, achikulire angatenge nawo gawo bwanji pa chitukuko cha dziko. Ndiye ngati bungwe la chilungamo ndi mtendere takhala tikugwira ntchito ndithu ndi anthu achikulire amenewa kwakukulu pofuna kuona kuti kodi moyo wawo ukuyenda bwanji. Andi ngati dziko tikudziwa kuti ku Malawi kuno nkhani yosamalira achikulire yakhala nkhani imene kwa zaka 10 zapita mbuyozi yakhala nkhani yosakhala bwino kwenikweni chifukwa chonena kuti tikudziwa kuti m'mamidzimu anthu ambiri akudandaula kwambiri kuwazuza anthu achikulire. Anthu achikulire akuganiziridwa kuti ndi amfiti, ndipo taonapo ndithu maboma osiyanasiyana mene zakhala zikuchitika zimenezi ngati kukaronga, kudedza, kumwanza, kumulanje ndi maboma ambirimbiri kuchikwawa posachedwa apa kumene takhala tikuona ndithu anthu achikulire kuzuzidwa chifukwa choganiziridwa kuti ndi amfiti.
chachikulu chimene choti tionepo ndi chakuti munthu aliyense adzakula, munthu aliyense adzakalamba, munthu aliyense akupita ndithu kumeneko. Kodi ndipoyenerera kuti aliyense amene ali ndi imvi, aliyense amene wakula aziganiziridwa kuti ndi fiti. Nanga ifeyo tikadzakula, kodi anthu ena achinyamata adzatipange zomwe tikuwapanga achikulire pali pano? Uwu ndi chitidwe woyipa kwambiri, nchitidwe chotitsa manyazi. Ngati dziko ndithu tichite manyazi kuti anthu achikulire ku Malawi ali anthu amene sakukhala moyo wosangalala, andi kukhala munthu achikulire ku Malawi ambiri ndithu amakhala ndi nkhawa kuti kodi adzukulu anga, mtundu wanga undipangira zotani. Ngati dziko, ngati mpingo, komanso ngati Amalawi, mabungwe amene sali aboma, tatiye tigwirane manja tiwaphunzitse ndithu achinyamata amene akukula pano kuti kukalamba ndithu aliyense adzakalamba, ndi ufulu wa munthu wina aliyense ndithu kukhala ndi moyo. Komanso tizinyadira kuti tili ndi anthu akuluakulu m'mamidzi mwathu, tili ndi anthu akuluakulu m'madera mwathu. Paja pali mwambi onena kuti akuluakulu ndi mdambo mozimira moto. Kodi nanga akuluakulu akapita tikamawapha mmene tikuchitira pali pano, kumene tikatengeko nzeru ndikuti. Komanso chiphunzitso cha mpingo, chiphunzitso cha mwini wake Mulungu, ndi ubwino ndithu wa namalenga kufuna kuti munthu aliyense naturally kuti wakula afe in a dignified manner kusiyana ndi mmene zikuchitikira pali pano. Ndiye pali ntchito ndithu yayikulu yoti tigwire, tiyese ndithu kubwereranso umunthu ukhalepo mdziko, kuti anthu achikulire nawo azikhala moyo wabwino, azikhala moyo wosangalala. Akamakula, akamakhala ndi zidzukulu zawo, azikhala anthu onena kuti akunyadira moyo, kumathokoza chauta pa moyo umene wakhala nawo, osati kuwaganizira kuti amapanga zaufiti. Moyo wawo kumakhala moyo wa mantha. Izi sizabwino. Komanso ngati dziko tionetsetse kuti ana athu tiwaphunzitse chikhalidwe, tiwaphunzitse kukhala bwino ndi anthu, tiwaphunzitse kulemekeza achikulire, kuti achikulire nawo ndi anthu ngati munthu wina aliyense, amafunika akhale moyo ngati munthu wina aliyense, andi tikhale ndithu anthu onena kuti tikupita chitsogolo kuteteza achikulire. Komanso ngati dziko tikudziona kuti malamulo athu si ali malamulo amene onena kuti mwina pa nkhani yoteteza achikulire, pa nkhani ya ndondomeko zimene zimakhalapo mdziko powayika pa madongosolo ambirimbiri, pa chitukuko. Komanso nkhani ija ya pension, nkhani yopita mwina kuchipatala, taonapo ndithu mabungwe ambirimbiri akamayika pamenepo amanena kuti munthu amene wafika zaka 60 kupita chitsogolo amene asakhalepo. Tione malamulo athu kuti zimenezo zonse zikhalepo, ndi bwino ndithu kuti anthu achikulire tione kuti kodi tikuwasamala bwanji kupita chitsogolo. Catholic Perspective on Radio Alnafis. Kumeneko ndi kuyankhula kwa Boniface Chibwana, mkulu wa chilungamo ndi mtendere ku bungwe la episkopi ku Catholic Secretariat. Bambo Louis Chikanya, mwawamva Chibwana bwino lomwe? Ndawamva. Chabwino bambo. Ndiye ine tamvetsera tisanabwere kuti timve zimene mwakhala mukuchita. Iyo ndi ngati action ndithu kuonetsa kuti mukuchitapo kanthu, tikhale tikutsatira zimenezo. Komano titabwera ku gawo la mpingo, chimene chikuoneka kuti chimachititsa mantha kwambiri ndi nkhani ya ufiti ndi imfa. Anthu mwina pamene atsala pang'ono kufa, akudwalika, ndiye abanja akuyandikirana ndi matenda amenewa. Manong'onong'o amachokera pati chifukwa mu mpingo muli chiphunzitso choletsa kuombeza. Ndimafuna muyambire pamenepa chifukwa achinyamata kungowaleka sangaloze mgogo kuti ndi mfiti. Pakuyenera kukhala wina wamkulu amene akhoza kuyamba kukambapo mwina pakudya nsima kwawo akuti aja ndafiti amapanga zakuti, kuti no mwina achinyamata ayambe ikafika nthawi yogenda, nthawi yakupha, amene akuganizidwa mfiti amagwira ntchito imeneyi ndi achinyamata amphamvu zawo. Koma suti iwo adalota amakhala mwina achikulire ena kumabanja kwawo adanong'onezapo. Mpingo umaphunzitsa kuti kuombeza yayi
mafuna mtalumikiza zimenezi kuti chiyambi chake chili pa tanthauzo kuti zimambira pakuombesa kathu amayamba kugenda kapena kuachita accuse agogo chifukwa choti amva kwa sing'anga akaombesa ena sadikira kuombesa ndiuzeni kungoganizira basi imakhala kuti zinazingamizi kwambiri pa chikhalidwe chathu zinthu zimenezi timakhulupirira kuti chinthu sichingachitike choyipa popanda chimene chachititsa. Every effect has a cause. Matero imfa iliyonse imene yabwera pali china chake chipangitsa kuti imfa ichitike. Munthu sangangofa opanda china chilichonse either ngati wadwala chifukwa chani kungofa mwadzidzidzi in African society kulibe munthu sangave mwadzidzidzi chilipo chapangitsa kuti afe. Nde zikhulupiriro zimazikamizi kwambiri ma community mathu midzi mathu zinoti ngati munthu wamwalira alipo wina wapangitsa ndiye kumakhala usakasaka kuti angakhale ndani. Munthu anapita ku nkhalango kukasaka nyama wajiwa mchilombo walodzedwa ampepetula ndi ampepetulawo ali kumudziko ndiye kumakhala sono ndani angachite zimenezi. Nde ena amapita kwa sing'anga amene mwanenera kukaombeza ena basi kungoona kuti panopa amadana nafe ndani aujeni sationa bwino sanzathu amenewo ana okhala amenewo basi zimamba nkaphekesera. Nde mene mwanenera achinyamata ayamba mambani kwa mkulu akankulankhulapo pang'ono koma ine imfa ya mwana wanga sinoona bwino aujeni sana alankhule bwino sana tilankhule bwino ana akumva achinyamata akumva basi pang'ono nkanija imakhanga kuti moto kukula moto basi mafika pena nde amakhala ma victim kawiri ndazigogo nthawi zina mangotengera mwina munthu mene akonekera agogo tsopano akhalitsa pa dziko lapansi timadziwa kuti munthu akakhalitsa pa dziko lapansi zaka 80 90 amaoneka bwanji basi kungodana naye basi pakhala naye ndi khambi munthu ni dambisi basi amene ndi amene wapangisa zimenezi ndiye naoni chabwino. Bambo kodi simukuona kuti mwina chinanso chimachititsa ndi chikhalidwe chathu chimene imfayi ndi zonadi mwina sitivomera kuti ilipo pakati pathu mwanena bwino kufikiranso kuti tikamakula sitifika nthawi ijonena kuti mwina tipereke zinthu tsopano kwa ana timapezeka kuti tikufa tili mchikwama chili apa kutanthauza kuti ngakhale katundu malo ndi zina zonse timakhala nazo tili apa 102 years old malo nkadali mabe mwanena bwino china nkusavomereza kuti mafika nthawi nake so basi pazifukwa zosiyana-siyana tino tichoke pano palibe wamuyaya palibe wamuyaya tonse tidzachoka mnjira zosiyana-siyana nthawi zina uli mwana nthawi zina uli wankulu njira zosiyana-siyana nthawi zina mmene mwaneneramo exactly kuti attachment timafuna zimene tili nazo tizingokhala nazo sitifuna kutayana ndi katundu wathu amene tili nawo sitifuna kutayana ndi banja lathu sitifuna kutayana ndi abwenzi athu tifuna tizikhalapo china chikachitika basi alipo wina wapangisa zimenezi aupanga sanje ndi katundu wanga nde basi mangoganizirana ngati zimenezo chabwino tokoze kwambiri kubwera kwa Boniface Chibwana mmene ayankhulira afotokoza ndi ubwino wa Mulungu kuti munthu wina aliyense afe imfa ya anayankhula Chingerezi kuti dignified kuti yamtendere ndithu koma imfa zimene zikuchitika tikamamva ndi kuona zithunzi zomvetsa chisoni kuti azigogo achikulire akufa mozunzika kugendedwa zambiri takambira napo mwina zimene zimayambitsa komano going forward ndi chiphunzitso cha mpingo kuthandizira zimene ani na Boniface Chibwana bambo mwina mundilola kuti ndikhoza ngoloweratu makalata mpingo mpaipo nthawi yanu I think mwita bwino kuti tiyambiretu zimenezi kuti kutsogolo kuti zita comment tili ndi base chabwino. Papa Francisco analemba chikalata chawo kuti pa 23 July chaka chino mmene tizichita chaka mmene timayenera tizichita chaka cha kuganizira achikulire agogo ndi achikulire pali fundo zingapo zimene azilemba. Choyambirira mutu wa chaka chino cha number 3 kukondwerera za gogozi akuti amachitira chifundo anthu amibado ndi mibado. Aitenga pa Luka 1 ndi meya 50
his mercy is from age to age. De akulemba kalata kwa tonse, dear brothers and sisters, chikala chimene anatilembera tonsefe kuti chikondi chake nchamuyaya, amachita chifundo anthu amibado ndi mibado. Nde chaka chino akunena kuti chakumana ndi msonkhano wa Chinyamata, zagundizana ndi msonkhano wa Chinyamata umene akuchita panopa. Anthu akufika ku Portugal kukumana kumeneko kuli msonkhano wakulu youth rally umene umachitika chaka ndi chaka. Now mkalata yawo akunenapo za achikulire, agogo ndi achikulire, akuti anthu amenewa akhala pa dziko lapansi nthawi yayitali, ndipo pokhala dziko lapansi nthawi yayitali ndi chitsimikizo chakuti Mulungu akuwachirikiza, Mulungu ali nawo limodzi. Ndipo anthu amene akhala pa dziko lapansi nthawi yayitali, agogo ndi achikulire, ni chitsimikizo cha nzeru kuti munthu wachita accumulate experience and wisdom, kuti ndi munthu amene ali qualified to help others in the community, mbanja. Ndiye tigwise ntchito mwayi umene tili nawo wachikulire amene tili nawo around, tingathe kuwafunsa mbiri ya zinthu, tingathe kuwafunsa experience ya zinthu zosiyanasiyana. Iwo akhalitsa ali ndi experience ya mbiri pa dziko lapansi. Apapa kupitiriza kunena kuti to better appreciate God's way of acting, let us remember that our life is meant to be lived to the full. Moyo wathu wena kuti uzikhala timayambira tili ana, nkumapita nkumakula, timayenera kuti tifikepo pa maturity bwinobwino, tikachoke titakhwima bwinobwino, tiyenera kuti ukhale moyo wathu to the full. Ndipo zimene timafuna kuti tichite, timakhala ma dreams anthu. Ukakhala wachinyamata umakhala ma dreams, umakhala ndi maloto, ufuna chite zakuti uyena tu uchite moyo wako. Mitaneno zimangochitika kuti sitenera kuti tizipita titi ang'ono ayi. Sicholinga cha Mulunguso chimenecho. Mulungu chake kwatilenga ali cholinga moyo wathu titikwaniritse. Zimangochitika pa zifukwa zosiyanasiyana kuti ena timachoka akadali ang'ono. Koma tiyenera kuti tikhale to the full, nkukwaniritsa maloto athu amene tikwaniritse pa dziko lapansi. Akunenetsanso kuti those who focus only on the here and now, on money and possessions, on having it all now, this is now it goes to achinyamata. Moyo huu tiyenera kuti tiziukhala to the full, ndiye kuti uyambe moyo mpaka na zaka zama 70 80 according to the Bible. Ndiye tikapitaso kalata imene analemba Yohane Paulo wachiwiri chaka cha 1999 pamene UN inakhazikitsa kuti chikhale chaka choganizira gogo. Analemba Yohane, Papa Yohane anachita koti Masalimo, let me check, anachita koti Masalimo 90 ndiye mundilola ndiwerenge. Yeah, sure, Masalimo 90 ndime ya 10 akunena kuti zaka za moyo wathu nzokwanira 70 ndiye chani mene 70 ndiye ndicha 70 ndiye kuti chani 70 ndiye kuti 70. Zaka za moyo wathu nzokwanira zaka 70, tikakhala amphamvu ndiye 53 ndiye zingati 80. Kuona sopano koma zaka zonsezo ndi zankhawa ndiye mavuto, zakazo zimatha msanga ife kumapita. So for those, our life span is 70 and 80 for those who are strong. Now apapa Papa Francis akulembera kwambiri achinyamata pa paragraph imene kunena kuti those who focus only on the here and now, ufuna lero makama achinyamata ena lero ufuna nipeze izi, ufuna nipeze iyayi. Moyo huu tiyenera kuti ukhale bwinobwino to the full, upeze zinthu utakhala pa dziko lapansi, with work, with toiling. Tipeze zinthu titagwira ntchito, and kugwira ntchito kupeza zinthu it requires time. Osathamangira zinthu, live life to the full.
you see akunena zimenezo papa ndiye akupitiriza paragraph inayo akunena kuti next I would invite you to make a concrete gesture that would include grandparents and the elderly. Let us not abandon them. Popanga maplani athu pabanja pamudzi kumpingo kumphakati plan also for the elderly. Osasiya, but I think we have a problem even kumpingo. Miphakati poti tinene panopa. Ni mphakati utu umene wachitako maplani wa gogo. Watu. Mapanga maplani. That's very good. Mapanga chani. Share with us please. Yeah, thinking ngati kwathu kukuli maplana zachifundo pali kuthandiza achikulire ana amasiye ndi kupita nokunjano kwa mphakati tsopano ngati mwina mapanga action plan you are yet to implement it. About yes, fantastic. Tingaphunzireko eno mphakati ena tingaphunzireko kuti ndi priority imene timayika kumphakati akuluakulu chifukwa ngati situnenako za akugwa masakramenti, sitinenako za odwala, sitinenako za osauka, sitinenako za masiye, sitinenako za azimayi amasiye, sitinenako za okalamba. What do we say? What do we talk kumphakati? Ndalama, paper Sunday, zosonkha, chani basi? No, that's not the church. The church is about caring for the needy, for the poor. Zimene akugwa masakramenti. Ndimene tizikhala busy kwambiri ndi zimenezo. Ndiye akupitiriza kuti akuluakulu, their presence in families and the presence of akuluakulu in our families and communities is a precious one. It's precious chifukwa tili ndi mgodi wa nzeru, tili ndi mgodi wa experience. Kumene tili kwa mbanja ena amasunga tu achikulire mbanja mwawo anakatenga, ena anakatenga kuti atiyeni tizikhala limodzi agogo. Nkumakhala nawo, nkumapasa zakudya agogo osapasa chimangai. Agogo osapasa fertilizer. Now I would go to I think in point inake Boniface kangatana napo ti munthu amene ali zaka 60 osampasa so makuponi ayi 60 70 80 apa mwambo yankhula ndi boma tsopo osapasa makuponi ayi. Programu ija yopereka ndalama mati cash social cash transfer isipita kwa agogo amenewa azika chabona zikagula ufa, azipita pa msika ukagula ufa ni ndiwo osati kwapatsa fertilizer azikafutika ndi kasu apite kumunda ukalima. Gogo azipatsidwa ndalama zikagula ngati akaonesa ukagula akagule. Alipo azigogo ena amaphika okha chani apatseni zinthu zakuthaitha kale, processed things already, aphike bwinobwino, otherwise prepare food for them. Zimene akunena apa paragraph imene then akupitiriza. So it's very rich, his letter is very rich. Akunena kuti the church as well as a society needs them, for they entrust to the present the past that is needed to build the future. Let us honor them, neither depriving ourselves of their company nor depriving them of ours. Akunena very wise saying, may we never allow the elderly to cast aside, to be cast aside. Akunena kuti tialemekeze, tisamane, tisapangitse kuti asakhale pafupi nafe, kapena ife tisazipangitse kuti tikhale kutali ndiwo. Let's be close kwa akuluakulu chifukwa muli nzeru mwa akuluakulu may not be kulankhula kwambiri mmene amachitira nyamata chani kulankhula izi ndizo kukhala pa social media izi ndizo mwina they will be listening to you koma ask them something akuzani nzeru. So tisachite deprive our presence komanso ifeso tisachite deprive their presence. Chabwino. To you young, let me say to you the young who are preparing to meet in Lisbon. This one is for so ni matero kuti chikalata chenu khala chachitali. Chikalata cha papa nakuchita summarize. Papa now this one is a Papa Francis. Ndipo chikalata cha Papa John Paul. Yes. So china ngochita so summarize. Mwachita summarize tibatsireni koma otherwise ndimafuna ndifuseko. Bible sisi nalowe soto. Nderi mudzisunga nthawi koma ndimafuna ndifuseni funso pa nkhani ya kumaliza kwa kalata ya Papa Francis kunena kuti chikhalidwe chathu cha Malawi timamva kuti makolo kale amachita nthano manena nthano ndi ukamba mfundo imene anena kuti tisakhale kutali nawo achikulire
amakhala ndi adzukulu pafupi kumasimbira nthano ndi pati pamene panachitika tsopano kuti tsopano tiyambe no kuyamba kupha anthu oterewa. Tinavutikana pati kapena tiziti kale zinaliponso zopha achikulire kuno ku Malawi kapena zadza ndi m'bado uno? sitinganeneretu kuti kale kunalibe nkhanza zochita achikulire, zinaliko koma mwina tinganena kuti pano pamwina zangopita patsogolo mwina chifukwa cha technology. Why do I say technology? Nkhanza zimabwera mnjira zosiyana-siyana. Nkhanza it's not only physical basi mwina kwa pachani. Nkhanza imabwera with kumpangashani munthu. Now technology has also somehow yathandizaso tikubweretsa tinkhanza kwa agogo ndi achikulire. Chifukwa chakuti tsopano we have easy ndi ma computer, ndi ma phone, ndi ma television and the like. We have thrown away zimene amatuza timachita value nthano, machita value we close to agogo matuza zinthu. There was no computer, there was no television. Mwina basi ndio tikhala madzulo tikhala pafupi ndi agogo kumatuza nthano. Now computer abwera, phone abwera, we find this nthano, we chita Google, you want to what, basi wasi agogo tasi agogo ndi agogo feels alone. Ni nkhanza soto zimenezo. Afwa mkalataso ananena papa kuti abandoning them, we abandon them completely, we cast them aside. Isi nkhanza zimenezo chifatira noti zikhana pafupi and agogo amakondwera kumamvetsera, then kwafusa tiuze na gogo zakuti the gogo is happy. So that one has contributed. Tipatsireni mwachidule za Papa Yohane Paulo. Papa Yohane Paulo akunenapo za nkhani ya kuti we live life to the full. Akunena kuti mkalata kuchita koti utenga wa Mbuye Yesu mu Yohane 21 pamene amamuuza Petulo, ukadali mnyamata umayenda wekha nkomapita kumene ukufuna, koma idzafika nthawi ukadzakalamba adza kutenga nkukumanga nkupita nawe kumene sukufuna. Afuna kutanthauza chani apapa? Afuna limbikitse kuti no, he is writing, that is he was writing this letter 1999 when he was 76. So he was also one of them. Experience. Even Papa Francis akulemba, he's 80 chani pa? Around 86. De pamene akulemba is also placing himself in the shoes of amene ali kale okalamba nzake. De akunena kuti tenti amene ndi achikulire, tenti ukale moyo. I hope achikulire ena mwina awatsikulira maweresi ali nafe akumvetsera. Let them listen to this. Achikulire moyo mwaukhala to the full, mwaukhala moyo mwathandiza mosiyana-siyana, ntchito zosiyana-siyana, mwalera zidzukulu mpaka pano ena kadalerabe zidzukulu. Mwaukhala moyo, mukukhala moyo wa ululu, pena matenda sakuchokani pathupi, mavuto osamalira ana amasiye muli nawo, chakudya muchepeza kuti mukukhala moyo wa osauka, moyo ovutika. Apapa kunena kuti live it, you are witnessing to Jesus Christ. Mukuchitira umboni za uthenga wa Mbuye Yesu pokukhala moyo wanu choncho. Nde akunena kuti Mulungu wakupatsani achikulire madalitso ambiri pa nthawi yonse imene mwakhala, zaka zonse mwakhala mwalandira madalitso ambiri. Panopa what you do akuluakulu tsopano nkukhala nkumangolingalira tsopano, reflecting, kumachita visualize zakale, kumachita flashback, nkumaona moyo wanu mmene mnakukhalira kale muno yachinyamata, then nkufika pano then muona kuti kodi ndi chiyani chimene ndachita, chimene ndisoweka Mulungu kuti andithandize, andikhululukire. Ndi zabwino ziti zimene ndazikhala moyo wanga wonsewu zimene zinganipatse chimwemwe. Fuwa ziliponso zina zambiri zimene akuluakulu munachita zimene zobweretsa chimwemwe pa moyo wanu komanso pa moyo wa ena. Of all, chofunikira kwambiri is know that time flies irretrievably. Pena akuluakulu pamachita regret ena akuluakulu achikulire.
akakhala amachita regret kuti nthawi ndere sinachite chakuti nawo achinyamata panopa muli achinyamata, do your work perfectly, musakachite regret mukakakula, chifukwa kawiri so zimene zimachitika ukakhala kuti sunagwire bwino ntchito kumbuyoko wakula, then ukakhala umaganizira umachitira sanje ena, nthawi zina umakhala very critical, chakuti sanachite bwino, chakuti ukaona moyo wako manoti mwina iweyo unalephera apo ndi apo. Chifukwa chake achinyamata, as you are strong now, do your work perfectly, osachita ulesi, gwirani ntchito kuti musakachite regret. Awa nde akupereka, let me now go into the Bible. Akupereka zitsanzo za achikulire ena, agogo ena amene even they are in the Bible. Akuluakulu have made a long journey. Tiwerenge Miyambo 4:13. Miyambo 4:13. Autijani. Yeah, Miyambo. Okay, tiambire Miyambo amene ndapeza nsanga, Miyambo 23:22. Miyambo 23:22. Yeah. Akunena kuti umvere atate ako amene adakubala, ndipo usanyoza amayi ako atakalamba. Miyambo 23:22 imeneyo. Tiwerenge Masalimo 71:9 ndi 18. Musanditaye nthawi ya ukalamba wanga. Salimo apopo olemba Salimo ndiyo David ameneyo akupempha kwa chauta. Ambuye chauta, musanditaye nthawi ya ukalamba wanga, musandisiye ndekha pamene mphamvu zanga zatha. 18. Choncho inu Mulungu musandisiye ndekha ngakhale pamene ndakalamba, ndipo imvi zili mbu mpaka nditalalika mphamvu zanu kwa mibado yonse yakutsogolo. Ndiye mapemphero agogo amenewa, chauta mwanditaya ndekha. Mwina akumva ululu kwambiri, akuoneka kusalidwa chani, nde akulira chauta, nde chakhalira so amene ali pafupi nawo ni chauta basi. Ena onse awathawa, chauta yekha ndi amene ali pafupi nawo. Yobo 12:12. Yobo 12:12. Tiambire pa 11. Kodi suja khutu ndiye limamva mawu, monga mmene lilime ndiye limalawa chakudya. Pamene kuti timve ndiyo tinu khutu, kuti tilawe zinthu ndiyo tinu lilime. Nanga nzeru zimachokera kuti? Afunena zimenezo. Agogo okalamba achikulire ndi amene amatipatsa nzeru. Kodi suja khutu ndiye limamva mawu, monga mmene lilime ndiye limalawa chakudya? Inde anthu okalamba ali ndi nzeru, anthu amvula zakale ndiye omvetsa zinthu. Zikumveka to? Kwambiri, zikumveka kwambiri. Ndiye tikalowa so chipangano chakale akupereka chitsanzo cha akuluakulu ena ngati Elizabeti, Zakariya, amene Mulungu anawadalitsa ndi mwana kukalamba wawo. Mulungu amapereka madalitso iveni kumuli achikulire. Simeoni mutempire wachikulire uja amene ataona Yesu, mwana Yesu anayimba nyimbo yake ija, tsopano mundilole mtumiki wanune ndipite ndi mtendere, ndaona chipulumutso. Ana uja analiso mtempire prophetess amene anali zaka 84, atangoona Yesu Kristu na Yesu anati basi zimene mayembekezera ndi zimenezi. Ndipo Paulo wera pa Tito 2:2 kulekeza 5 akulangiza achikulire, makamaka azimayi achikulire, kuti achikulire inu chifukwa muli ndi experience, aphunzitseni atsikana achichepere
kuti nawonso adziwe experience ya moyo, adzikonda amuna awo ndi kulera bwino bana polowera kulengeza pamenepa. Kulengeza akuza achikulire amene ali ndi zero. Nkhani ndi yayikulu kwambiri, ma reference ndambiri kwambiri. Ndochuka kwa basi. Funso limene tifuna kuyankha programu ili bambo ndionena kuti kodi achikulire ndi Okalamba kuno ku Malawi tayike m'manja mwa ndani? Ndi ndani amene angasamalire? Kodi amene akuyenera kusamalira ndi amabungwe, kodi ndi ampingo, kapena ndi kubanja komwe anachokera? Mungayankhe bwanji mwachidule tisanabwere no kuti timve ntchito zimene mwakhala muchitapo pakatipa bambo Louis? Akubanja kuno ku Malawi amene timasamalira achikulire ndi akubanja achibale. Achibale ndamene choyambirira primarily achibale ndamene tinosamalira agogo amene tinawo. Pamene achibale palibe ndikuti mudzi mpingo usamalire achikulire agogo, asakhale okha ayi, asakhale aside, tisawasiye pambali achikulire. Alibe achibale mpingo utengepo mbali, aliyense akhoza kuchita zimenezo. Adopt, tingathe kunena kuti adopt agogo. Ena muli ndi ma resources, mungathe kupanga adopt agogo nkumasamalira agogo. Anthu they don't know kuti Mulungu amatidalitsa mchita ngati zimenezo. Pena pamene tikusamalira osauka, tikusamalira odwala, Okalamba, tikamatero timalandira madalitso chauta satisiya choncho, amatidalitsa. So adopt agogo. Mwachidule kwambiri bambo Louis Chikanya. Dziko la Malawi ndi ma program ati amene mukuwadziwa kuti mwina akutsatidwa pofuna kusamalira achikulire ndi Okalamba? I don't know any program achikulire ake ati amene akutsatidwa apart from anu wake achibale akusamalira achikulire. Achikulire alipo achikulire ambirimbiri angoenda mtauna akungopempha. Sitinganena kuti pali bungwe limene limasamalira achikulire, timangomva za atsikana akuthandizidwa ku skulu chani, azimayi mwina chani, koma agogo sinamvepo. Pali mphekesera suti zili ndi umboni, sindidziwa ngati mungalole ndikufunseni za mphekesera zimenezi zonena kuti kuchipatala kuchipatala achikulire amafika ponena kuti mwina mankhwala awo amawaza kuti yayi basi kulibeko choncho, ngati achikulire sangathe kulandira mankhwala kwa ule, sangathe kukagula amenewo. Mpingo umaletsa zimenezo. Munthu aliyense at any stage ni munthu, athandizike ngati munthu. I know the philosophy behind it. Okay. Yeah. Can you share with us? I don't know. Is it should we share? Should we share it? The philosophy behind it. Behind what? Kulibe mankhwala. Mungu ganize kuti mwina ndi chani? Wina audwa wabwera kuza matenda omwewo ampatsa mankhwala. Agogo ayi. Anybody can guess. Oho. Which is bad. Mpingo maletsa zimenezo. Aliyense athandizidwe. All right. Chabwino. Pa nthawi inoyo timafuna titamvako munalowa ntchire pakati pa bambo kuyendayenda nakumvani, koma tikudikirira zimenezo. Kodi agogo ndi achikulire amene tikuyenera kuthandiza ndi amene ali m'midzi, nkutenga agogo amene ali mtauni kuti akudzisamalira okha bwino lomwe? Mungayankhe chani kutengera ndi mmene mwina munayendera? Mafunso abwera pambuyo pakumvetsera zimene munachita. Unfortunately ndimayenda midzi kwambiri. Mtauni sinayende kumana ndi agogo mtauni. My assumption was it may be wrong kuti mtauni mungati mula agogo akukhala mtauni ndiye kuti perhaps mavuto awo aliko lighter than agogo akumidzi. Komanso agogo mtauni ndiye kuti ngati ali mtauni ndiye kuti mwina anatengedwa ndi ana awo akukhala nawo mtauni. Ngati akukhala okha ndiye kuti mavuto kumana nawo yes, kwa mwina aliko a little bit lighter. Ndiye kuti ngati akukhala mtauni akutha mwina kulipira magetsi, kulipira madzi, pomwe wa mtauni ndi zimenezo akutha kupanga zimenezo. Ndiye kuti nango chifukwa chake ndinapita kwambiri kwa agogo akumidzi. Chabwino, amene mutitsatira tili pano ndithu ndi Catholic Perspective, tikukambirana nkhani ya kufunika kosamalira achikulire ndi Okalamba. Funso limene tifuna kuyankha kwambiri kumapita kwa programu iyi, kodi amene ali ndi udindo ofunika kusamalira amenewa achikulire ndi Okalamba ndi yani? Ndiye timafuna tichiteko sample pang'ono zimene ntchito zinachitapo bambo Louis Chikanya mwayowoka. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Mukupukira kuti mnakumana bwanji mula Chinyamata. Tidakumana uumano basi tele
Obambo teni likhale banja limodzi chiweri nditu. Mukumbukira amene amakufusirani? Kwa basi. Samachita manyazi awa? Hayi osachita manyazi. Omanyengine. Ine yamdagana zedi. Koma Mulungu yekha. Naone chifundi yochi chomva chisoni basi. Munawamvera chisoni? Amvera chisoni. Kalika mnyamata? Kalika mnyamata katavala jekeri ngati limeli. Kompazamba? Kompazamba. Dzina loyamba dzina ndinda? Oveledoni. Oveledoni. Obwela. Kompazama? Munthu atakuwuzani kuti mundipemphe chinthu chimodzi mungapemphe chani? Chakudya nilibe. Chakudya. Mfuna ntendize chakudya. Catholic Perspective on Radio Alinafe. Agogo, munthu atakufunsani kuti agogo ndipemphe kanthu mungapemphe chani? Aloriya. Atati ndikuchitireni chani agogo lero? Mkozi wopempha chani? Kati mama kazopemphe. Kupempha chinthu chimene angakuchitireni munthu panopa mutapempha kanthu kuti akuchitireni mfuna kupatseni chani? Nenani agogo, munthu akupatseni chani? Kakala. Kati malole. Kakala. Chabwino, panopa vuto lanu ndi chani mkamakhala vuto kwenikweni ndi cha? Agogo, mulibe mavuto enuyo? Ambiri. Tenankoni mavuto awiri. Ambiri. Dera mavuto awiri. Chabwino, ndi chani chimene mufuna kuti muthandizike? Wankala basi. Wankala? Ndikakuguleni chani ku stolo? Ku stolo? Tishani. Ndifuna ndikakuguleni kanthu kena kalikose, ndikagule chani? Omvera mukuona agogo sasoweka zinthu zambiri, akuchita kanika kunena chimene akuchisowa pano. Koma ali ndi zosowa zambiri mene ndakumandawa agogowa achitaoneka kuti chofunda alibe, cha mphepo alibe, akotha moto wa mapesi. Napeza kakichiniko kopanda denga. Angokhala okha kuma akuyatsa moto kuyesera kuti ayatse moto. Kwa moto wa mapesi ukungoyaka msanga wazima. Palibe wina aliyese owayang'anira. Koma ndikuwafunsa agogo ni chani chimene mungafune kuti munthu akupatseni? Akunoti basi kungokhala. Sasowa zambiri agogo. Agogo Anaphiri. Mwati ndikakuguleni chani ku stolo? Ndikakuguleni chani ku stolo? Yeah. Ndimenemo mene ndikuchezera ndagogo. Lero mudya chani agogo? Mugona nayo. Mugona nayo? Chifukwa chani? So opereka. Usowa opereka? Mnyumba mulibe ufa? Mno mulibe. Odasiya mapanda ufa popita kumaliro. Anasiya mapanda ufa popita kumaliro? Ndiye kuti palibe choti mudye? Inde. Ndeno
munthu afuna kupatseni chakudya mungafune chakudya cha ati namva chisoni kwambiri kuti agogo achitokanika kuti anene chimene akuchisowa sakuyembekezera kuti munthu angapase kanthu akukanika kunena mano alipo pang'ono mudya mbatata mkazi kudya china batata yote yopika nkayo iwisi ngasi yophika umeyopika kazi kudya yophika ndiye mungati kudya china chofewa chimene mungathe kudya mchana gogo kupatula sima china nchani chofewa chilipo amene tinda gogo pafupi tikuwadziwa, please do something. Athandizeni mmene mungathere ngakhale mochepa kuti asamakhale ni kawa gogo. Ngakhale sima kantanda kamodzi kukapatsa gogo basi. Azikondwera agogo. Kukondwa kwa gogo chifukwa cha chimene mwachita inuyo ni madaliso anu amenewo. ngati kuti mwina programu ingothere pompo yomvetsa isoni kwambiri That's one of the scenarios. Zimene tamva ndi zina zimene muwerenga mu uthenga wa apapa onse awiri komanso ngakhale m'Bible ndikutha kutsimikiza agogo achiwiriwa ndikuona monzelo zozama atakhala achichepere kapena tingati kaya motani kuti amasiku ano nthawi imene jayo simukadafunsa katatu kuti munganene chani chifukwa kunali kuthamangira kutchula zinthu zongoti life ija akulangiza Papa Francis kuti mungofuna za pompo koma ine zimene tatola mwa agogo yawa sakufuna zinthu zoti zingothere pompo koma ukanika kutchula ifa kuti mwina khumbo lawo ndalikulu kwambiri mwina ndikuwayika mawu mkamwa koma ndikuganiza kwanga ndithuti munapanikiza kwambiri kuti tanenani munthu akuchiteni chani mwina inu mayembekezero anena kuti ndikufuna ufa ndikufuna ndiwo zinthu za pompa koma yo nyama koma yo akuganiza zambiri angoti ndingokhala chete asi ngokhala kena koma ita wachulira mbatata mungadye poti manongo chepa auti koma yophika ayi koma ndizomvetsa isoni kwambiri sindikudziwa bambo chimene chinakusunthani kuti mwina mufikanepo kajambula programu kati amenewa ndi chani kwenikweni? Samu ntafika kumeneko ngati kuti kunali koyambofikako ngati kuti ndiyambo kalipira liyesa nali pameneko zinandipweteka kuti anthu alipo around koma gogo akungovutika pene paja ngati kuti amene anali pafupi ndi wakalipire pene paja akuyatsa moto akukanikanso kuyatsa moto wa mapesi koma mapesi tatha ndi mapesi kulibeso ndoti mphepo nali June mphepo koma ndoti alibe salu ndiye chimene chinandikhudzaso kwambiri chanena kuti sanadye tsiku limene ndoti amene amakhala nawo amayang'anira anachoka anapita kumaliro dzulo cha dzulo lake anapita kumaliro anagona kumweko ndoti sanadye dzulo lonse mpaka na tsiku linalo sanadye chilichonse now it's one of many agogos akumana ndi zimenezo ena wes kuti mwina ena awo amanenanso amadwalaso aliponso ena akungozidwaliraso wokha ndiye zimene zimachitika nthawi zina ndimatha kulalika kuti nthawi zina mulungu amalola kuti mavuto tizikumana nawo matenda tizidwala ndithu kuti aone chikondi cha anthu ena kuti anthu ena aonetsa chikondi chanji pa odwalawa chifukwa
ena amalandira madalitso pa mavuto a munthu awena. Okay. wina andira madalitso pa mavuto a gogo. Zabwino zimene tikuwachitira gogo wina adalitsika, gogo akuvutika ngakhale kuti mwina muchipatala akupita koma sizikusintha akungodwalabe, wina pamenepo akulandira madalitso ngakhale agogo akuvutika. Chabwino. Pamenepa mzimu tilibe mzimu wa zimenezi I think. Chabwino. Tikupita ndithu kumapeto. Kwambiri timayankhulana mwina ndi aboma ndi notero, koma munkhani ngati kuti tiyambe kuyankhula pa wireless pano kwauza aboma I think nditi tingodzivuta bambo kuti tauze kuti kuli social protection komanso department imene ya gender ndithu kuli department inoyang'anira anthu amene koma sawakhudza mwina nkhani yake ndi michena kamba chitsanzo cha kuchipatala chija kuti awa athakale tiziyang'anira tuwana kuti mwina timene titukuledziko. Koma these senior citizens tiyankhule ndi mpingo bambo munakhalako ku parish ndizotheka kuti parish ikhoza kupanga program yothandiza achikulire ndi okalamba chifukwa suti amakhala ambiri yayi. Ndipo the simplest ku parish program yothandizira anthu the simplest ndi imene kusiyana achinyamata, for achinyamata they need school, they need what. Koma achikulire nakatha kupanga sojourn achikulire ambiri amene ndimakumana nawo vuto makhala chakudya mwina pogona. These two they are major. Chakudya ndi pogona. Ambiri sopo samanena. Sadandaulitsa. Koma chakudya ndi pogona. Pogona hapo ndioti mpezo kuti nyumba yosasuka mati nthawi ya mvula amakhala bwanja gogo. Ngati chakudya palibe apanga survive bwanja. Chabwino. So chakudya ndipo gona ndi chakudya chimene amati gogo. Ambiri amene makanda gogo maito futikana nawo appetite kuti adye kuti amalize mtanda umodzi. Chifukwa chake bigiri kuwapangira ka bigiri ka ufa gogo kamene kuti akhoza kuti mwezi. Akhoza nakho mwezi agogo kumaphika sima chifukwa amadya mochepa kwambiri. Chifukwa tikuwa kupanga support agogo ngati program kupalishi mpakati iyo savuta chifukwa saso zambiri koma so kupalishi kumpakati mpapezo kuti agogo sambiri sambiri. Chabwino. You can manage, you can afford. Mmene structure ya mpingo wathu ndi atiyata amene angathe kunena kuti ndeyo ndi udindo wawo tukamba zoti kuli akwaya nde kuli mwina ACCJP kuli akadecom kuli achifundo regio udindo umene utati mwina yabwera ku parish mungoganizira bambo ingapite kwa ndani ku parish umene nagwira kwa ntchito amapanga kwambiri zimenezi anali achifundo achifundo aregio amapangaso in different ways umayendera umapemphera nawo enabe momwemo amatha kuwathandiza material koma amapanga kwambiri ndi achifundo. I think naturally mmene achifundo mungu la chifundo lilili I think it suits them. Okay. So achifundo please do something, chitani mapulani onani kuti azigogo mwathandiza motani, achikulire mwathandiza motani. Achikulire kulikonse umene tinga kumane nawo, give them the dignity that they deserve. Ule mumene kaya takwera nawo basi achikulire asakaimirire wachikulire. Timpase mpata kale pampando. That's being civil. Chabwino. Kale tu zimatero. Wachikulire kanyamula katundu timamulandira. Asa nyamule katundu wachikulire. Wachikulire tili basi tili kuchalichi mabenchi aperewe wachulo wabwera, give space kwa wachikulire akale pansi asa kale muvutika. Okay. Chabwino. Tsiku ili limene mukuti ndi chaka cha number 3 pamene mpingo ukutiphunzitsa kuti tikhazikike m'maganizo amenewa omakumbukira achikulire ndi okalamba mmene layendera ku Malawi kuno mungalikapange describe bwanji lili ndi impact kapena tangolisirira limene lapita. Apart tene muona mtima. I think tikungolankhula. Okay. Tikungolankhula, there is really nothing major being done pacha achikulire nangati kuti nchante chachitika. Kaya. Otherwise tinangati tenti sonke mbali yapade suja timakhala mbali zapadera zina mbali ya chani ya Bible, mbali ya communication, mbali ya chani vocation, nanga mbali achikulire yapita basi sizapita talankhula sizapita basi palibe. Chabwino. We need to do something. Sango lankhula chabe kumatisipanga. I should commend anthu ena ndi ena chaka chatha. Okay. Chita sound
this need achikulire ena anasonka anabweretsa ku radio alinafe tinakapatsira achikulire ena ndi ena zovala zofunda zakudya anapereka titafotokozera tamvera program ena anasonka ndithu kuni makapatsira achikulire tokoze kwa basi chaka chino tinapangako ma program koma response I think sinali bwino vuto solina no tikazizolowera zinthu basi kuti changobwera chimene chinabwera koyamba muja anali ntchito basi panopa takhanga tazizolowera chabwino ndi tinganene kuti basi tatayiratu mwayi wonse chifukwa akanena kuti chaka I think ndi chaka chonse kuti tsiku akanena kuti tsiku ili ndila awa koma sindiri chaka mwezi makamaka for me I understand it kuti timapanga la mulungu pa 23 nemeno panga la sisana magazi oti July yese mwezi tumapanga zimenezi komanso every day anyway chaka chose 365 days tisipanga zimenezi chifukwa tindachikulire every day we have them that is ingopanga it is ingokhala special chabwino yayi bambo tokoze kwambiri kuti mwayankha mafunso amene naika ngati ndakumapeto koma no program yathu tinayamba ndi kumva ntchito zimene achita ACCJP komanso kulangiza tsopano kumapetopeto boma mulipatse mawu munganene chiyani pa nkhani ya Okalamba inalipo nthawi imene tinali ndi president amene amaonekanso kuti ndi wachikulire ndipo anaona kufunika kosamalira achikulira anzake malemu bingwa Mutharika ndipo ma program anayambika I don't know why these present governments are not taking it up and I'm saying Silver Grey Foundation that one should have continued minimum bene bwezi tukuthandizira achikulire agogo ndachikulire koma basi obwerawo basi ilibe ntchito zimene zozoti ndoti tikupanga cast aside achikulire tikwasiya against the advice ya Papa Francis tugaba basi ongokalo koma basi tingolankhula chabwino paka mabasi achikulire basi zatira pompo they face ma challenges unati tipite tikathandize ndiye pa nthawi imene inu muli mu udindo mu nthawi yanu mukaniko panga malamulo osamalira achikulire ndiye Boniface Chibwana anakamba kuti tonse tikupita kumeneko kodi nthawi imeneyo ndiye tizikati tizafunano atikonzere ndiyena zimene zinzosagwira fwa ngati munthu ukudziwa kuti ifeso tupita komweko ndi bwino ukadali mnyamata kupanga push kuti tipange malamulo ice kuti mmene malamulo azikakazikika you are there ndiye ukapanga benefit chabwino koma pano tuona ngati sitikafikako vutoke limenere we think you will be youth forever chabwino bambo timalize ndi appeal to anthu akufuna kwabwino in general I know kuti muli ndi program yanu muli ndi zochita zanu ku department yanu ya research kuti mwina mukapeza kafukufuku nkutuluza zotsatira zake mkulangiza kuti mwina diocese ikhoza kumayenda motelomo koma no a general appeal for the need to assist achikulire ndi Okalamba finally father mine nanenera kuti it's not difficult kwa achikulire to support them chifukwa one saswa zambiri very complicated things very sophisticated sikuti takulira phone achikulire achikulire just check kuti akugona pabwino komanso chakudya chilipo basi zinazo zochepa akhozo amapanga okha azigogwena komanso ena ndena ngati kupanga koma the major things food and pogona accommodation tikangotero that's my appeal kuboma kumpingo miphakati mafamilies midzi tieni tisataye basi ngwataye choncho achikulire achikulire ena anagwira ntchito yayikulu ena kugwira ntchito yayikulu kulera ana masiye chani basi kungowasira bana agogo kuti azisamalira ana ndiye tieni tiziwathandiza tiziwachite support dzimvere mu mtolo bambo Lucy Chikanya utimalizira programu yathu iyi ya Catholic Perspective lero mpprogramu iyi timakambirana za kodi amene ali ndi udindo osamalira achikulire ndi Okalamba mdziko muno komanso mu mpingo wa Katolika makamaka ku Archdiocese ya Lilongwe ndani programu iyi yapeza kuti abungwe la chifundo komanso mabungwe ena onse
ndithudi ali ndi udindo wogwira ntchito zachifundo, ndipo mkatikati mwa ntchito zachifundo zimene tiyenera kugwira zina zikhale zosamalira achikulire ndi Okalamba. Tidamvamonso mzokamba mpulogalamu iyi za Boniface Chibwana amene ndi mlembi wamkulu ku nthambi ya zachilungamo ndi mtendere ku Catholic Secretariat kumeneko ndithu kufotokoza zimene akuchita ndi zimene apeza, ndipo alangiza kuti amene tili achichepere pano tidziwe kuti zaka zikupitazi ndiye kuti tikuthamangira Okalambako, ndiye tisadza kuone ngati dziko latida pamene tikuchitidwa nkhanza chifukwa chakuti taphunzitsa wanthu kuchita nkhanza. Tiye tisiye kuchitira nkhanza Okalamba, tiwakonde Okalamba, tiwayandikire. Tamvamonso zolembedwa ndi apapa awiri, Papa woyera Papa Yohane Paulo wachiwiri woyera komanso Papa Francis amene alipo pano kukamba kuti thandiza kuti tiwayandikire achikulire ndi Okalamba. Programu ikupangidwa pa tsiku limene ndithu tikukumbukira Joaquim komanso Anne woyera amene ali makolo a Maria Virigo, mayi wake wa Yesu Khristu amene tonse tinkhulupirira ndi kumtsatira kuti ndiye mwana wa Mulungu mpulumutsi wathu. Ndine Sam K zikomo kuti dali limodzi mudzakhale pompo sabata yamawa pamene zabwereso ndi programu ina ndi mutu wina.